Красноармейски районӗнчи Пикшик уяв иртрӗ. Унта ҫак тӑрӑхри 12 ял ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Кашниех кучченеҫсем хатӗрленӗ, кам мӗнпе пуян, ҫавна илсе килнӗ. Ӑстасен куравӗ те ҫынсене илӗртрӗ. Уйрӑмах Ямайкассинчи Валерий Ильин ӗҫӗсем тӗлӗнтерчӗҫ. Вырӑнти артистсем концерт кӑтартрӗҫ. Ку тӑрӑхра пултаруллӑ ҫын сахал мар. Уявра Федор Семеновӑн асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ пулнӑ, нумай ҫул «Большевик» колхоза ертсе пынӑ. Федор Семенович тӑрӑшнипе хуҫалӑх яланах малтисен йышӗнче пулнӑ, куҫса ҫӳрекен ялава алӑран вӗҫертмен. Вӑл ҫак шкула тунӑ вӑхӑтра укҫа ҫитмен пирки мать героинсене пухрӗ те ЦК КПССа илсе карӗ. Вӑл ҫана ҫавӑрса илме пултарнӑ вӗт пуҫпа. Илсе каяс виҫӗ мать героина ача ҫуратнӑ илсе карӗ уйрӑҫорт, шпӑрлаварӗ халӑхӗсене илсе кайса укҫа добиваться турӗ миллион патнелле. Вӑл вӑхӑтра вӑл укҫа пысӑк укҫа пулнӑ. Колхоз ҫыннисене ӗҫлеме лайӑх та ӑшӑ пултӑр тесе ӑшӑ гараж тунӑ. Шкул ачисем таҫта айккалан ҫӳреччӗр тесе виҫӗ хутлӑ шкул уҫса панӑ. Культура ҫуртне те уҫса панӑ, лавккине те уҫса панӑ. Ялта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем айкан кайччӑр тесе вӗсене хӑтлӑ хваттер те туса панӑ. Фермӑра вӑл 3000 ытла выльӑх усрама пуҫланӑ. Нумайӑшӗ вара ҫак фермӑра вӑй хунӑ. Паянхи уявӑн пӗлтерӗшӗ вӑл ҫак вырӑнта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем манса ан кайччӑр пирӗн тӑрӑхри паллӑ ҫынсене тесе шутлатпӑр эпир. Вӗсем яланах вӗсене аса илччӗр, вӗсемпе мухтанччӑр.